Wel, da ni wedi cael gwaith celf yn dod ar y pafing fan hyn, a da ni'n ffodus dros ben. Manon Steffan Ross yn fyw yn Tywyn ar hyn o bryd, ac oedd hi wedi gwneud yr gwaith yma. A mae jyst Cymraeg fan'na, mae lot wedyn yn gofyn, be mae hwn yn feddwl, a mae jyst yn creu y diddordeb yna yn y cymuned o hynny. A gathon ni hefyd yr interpretation board wedyn yn dangos amdan y wagon a'r hanes y llechi. Ar y wagon yma mae gennych chi'r stations, gwahanol stations ar y reilffordd Talyllyn, a mae Manon wedi gwneud darn bach arall ar cefn y wagon. Hefyd da ni wedi cael fel beinciau ar y promenade. Smart benches maen nhw'n galw nhw, lle clywch chi chargio fyny i'ch mobile phone a rhyw bethau fel hynny. Ac hefyd da ni wedi cael arwyddion newydd rownd y dre, arwyddion llechi newydd yn dangos gwahanol llefydd o ddiddordeb yn Tywyn. I think the improvements from a community point of view is bringing a sense of pride back into the centre of town. I think the improvements have certainly visually improved it, and I think that then brings a large sense of community adhesion and a bit of pride, brings a bit of pride back into Tywyn, so I'm happy for that. The Slate history is very important to Tywyn, and I know it's obviously the Talyllyn Railway is the main feature for that, but it has helped develop Tywyn over the years, so it's nice to bring a bit of the history visibly into the centre of the town for people to see. Fel arfer efo UNESCO, da chi'n cael un lle, ond mae hwn fel concept yn dydyn y Slate concept a beth sydd wedi bod yn digwydd yn yr ardal i gyd. A dwi'n falch o fod yn rhan ac wedi cymryd rhan yn hwn a pwysio amdan cael Tywyn ac Abergynolwyn i mewn i'r ardal.